how the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you sow in the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen. But don't be discouraged. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change. But don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Keep on, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on the ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed. Haleluia. Haleluia. Viia le Atua, fai mai o le upu a le Atua is an incorruptible seed. Fai mai o le upu a le Atua o le fatu e le pala. It is a good seed. O le upu a le Atua o le fatu lelei lea e totō i o tātou loto. Afai ae le ola le fatu, o lona uiga, aua e ke popole le fatu, but check your heart. Kua so le loto lava testa soio. Ia pe siaki o tātou loto i le a foi, o loo faapea ona pau i ai le fatu. O le upu a ia a le Atua, o le upu e ola, o le upu e lelei, e i ai le taimi e fua ai le upu a le Atua. Ae afai ae le fua, o lona uiga, faaletonu le palapala pe faaletonu o tātou loto. La e talanoa ai Paulo fai mai o tātou o le faatoaga a le Atua. Fai mai o tātou o le faatoaga a le Atua, o lea la e lūlū le Atua i o tātou loto. O le a la le upu, le tele o upu a le Atua, le afioga paia a le Atua. A lauga atu, o la ua lūlū i lou loto. Afai o lou loto e lelei, o le a fua mai. Ae afai e le lelei, e le fua mai. Amen. Haleluia. Faatalofa atu ia te outou le suafa manumalo o Iesu Keriso, e auauna a le Atua, ia o susuga i faafeagaiga mo latou faletua, o tamā ma tinā matutua, ia ma le loaloa o si tatou atunuu. Faapea ona mafuta mai, faatalofa atu ia te outou. Tatou o lo o mafuta mai Samoa, malo lava le soifua ia te outou, fia lava se mea o e mafuta mai ai. Ia o nisi foi o a mafuta mai nai Hawaii, ia faatasi foi Amerika, o Australia, a le isi itu o Europa, ia o Alaska, toatele o i latou o lo o faapea ona mafuta mai tafa o le lalolagi, faatalofa atu o Kevin Uluiva lenei e ofo alofa atu i lenei foi vaega o le afiafi. E le gata i lea, faatalofa atu foi ia te i matou nei i Niu Sila, Aukilani, faasolo se i paia lava, ia lalo foi i le pito i lalo lava o Niu Sila, fea foi le pito i lalo, Telile? Piko i lalo, ah, ia ma le piko i luga i luga i le vaega la i luga o Niu Sila. Ia ou te le iloa po o le a le igoa. Faatalofa atu ia te outou pe afai o lea e maua mai le tatou polokalame. Ia ou te iloa pei ona ou taua ananei le tatou polokalame i le amataga lava, ah, o le fatu lava ia o le, o le upu a le Atua, it is an incorruptible seed, o le fatu e le pala. Ae tāua o tātou loto, e pei o le mea lena ua ala ai ona ou mafaufau i lenei vaiaso, na ou talanoa i le Aso Sa i le a? I le mataupu lea the willing heart, po o le loto gauaʻi. Ae pei ua ou faapea, ona e tele ma o se vaega e ao ona tatou o i ai totonu, ona o se tasi lea o vaega tāua i le Atua, o lo o saili mai ai le Atua. Amen. Ona o le vaega lea o lo o faapea ona, ona sau le Atua e, o le, a ona vaai mai le Atua ia te oe, e le vaai mai le Atua i ou foliga ia. O foliga ataata ia, no. Fai mai le tala a le Tusi Paia ina ua alu ia Samuelu e alu e, a, e alu e filifili, a, le filifiliga foi o, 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 o le fanau ai foi. O le fanau a, a Iese, faauu mai Tavita e avea ma tupu. Mai ua alu atu le ka, le kama lea o le foi, e Samuelu. La ku vaai Samuelu vaai le ulumatua. Kigo lelei, maau lelei, fai mai kigo lelei tagata. A, ia ma tino manualii, a, le upu a le Tusi Paia. Ae fai mai le fetalaiga a le Atua ia Samuelu, aua e te vaai i lona tino, po o le maualuga o lona tino, auā ua ou tetee iā te ia. Auā e lē vaai Ieova e pei o le vaai o tagata, auā e vaai tagata i le tino, ae vaai Ieova i le loto. O le Atua la, sau lava le vaai a le Atua pasi ou foliga ataata faapea, ae vaai sao i lou loto la i totonu. A, o le mea la lena e ala ai ona tāua tele le loto i le Atua, ona o i ina e filifili mai ai oe e le Atua. E filifili mai oe e le Atua mai lou loto. Yes. E filifili oe e le Atua i lou loto, ona o le Atua, e vaai le Atua i le loto e le vaai i le tino. Mea na e taua i le Faataoto, a, le Faataoto e 2, 3 fuaiupu e 7, fai mai, auā e pei ona manatu o ia i lona loto, ua faapea lava o ia, as a man think in his heart, so is he. O le a lava lou manatu i lou loto, o oe lava lena. Afai e te manao, te manatu i lou loto ua sili aku oe nai lo isi tagata, kekeʻe le Atua ia te oe, ua o le mea na e tau o le faamaualuga. Yes, e le pikia la oe e le Atua. E se a? Leaga la e manatu ifo oe i lou loto, e sili atu oe i isi tagata. Afai foi e te manatu ifo lou loto, o oe lava e afu, matuai e matautia lava pe ua e mana, o le a lava lou manatu, po o oe foi e te le fiafia iā Pai ma Lafai. Afai e te nofo mai pe te ataata, a la e te, e te le fiafia i le tagata, po o le a lava ou foliga faa, faaalia ataata i luma o tagata, e le popole ai, o la e vaai le Atua i lou loto. E oo foi i lau taulaga e fai. Afai o lau taulaga la e te nofo la e fai lau taulaga, e te alu atu i le kumu o tagata, e tago loa aumai faapea, oh, okay, lau tago mai le 3000 lea la a fai lau taulaga. E te aumaiga la le 3000 lena i lou loto, o la e te manao ina ia iloa e tagata, o oe lava e sili ai lau taulaga. I totonu na o lou manatu na i lou loto, e le ave ina ia ka'u koe i tagata ia. O le aiga foi lenei e leai, e le, e le manatu māmā se isi i le aiga lenei. O le aiga lenei o le aiga fai mea, fai mea mafai le aiga lenei. E no, e le tuumāmāina le aiga lenei, a. Tusa o la na fai atu si faifeau foi lele, i ua, ua i ai foi taimi na, ua, ua ou vaai foi i se tasi o ekalesia, se tasi foi o uo e faifeau ai. Ua faalogo fai lana, lana tautinoga, you know, ina ua taumafai e, e a foi, e, e fai saogamea. Ia tago loa lea ona ia vaevae foi lele la e vaai atu gana ia, e i ai le aiga o la e, e a foi, o la e lima, o la e tamaoaiga, ia po o la e lima malosi i totonu o le ekalesia. Ia, ua talanoa mai, ia, fai mai la e outou ia, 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 i le foi le vaega lea, ua la e toatele le fanau a le, a, o le aiga lea, pe toa fitu ea tagata e faigaluega, ae faigaluega lelei uma lava, ae tasi le matafale. Ia, o la la e fua le faifeau ia, mai ia, manaia la outou ia e fai mai outou le puaa tele, ia ma fai mai a, ia, ia ma lau mea ia mea foi, tele o le saogamea tetele foi lele mo lea aiga aua e toatele latou, toatele lima malosi la e faigaluega. Ia, faliu loa laia o le faifeau, e i ai la si loomatua na, na o le toatasi lava lana tama e faigaluega. A, ia faliu loa laia o le faifeau ma fai mai, ia ai, e tago o, o, a foi ia, ia oe le tinā, ia manaia lava le fai mea oe ia le a, ia, ia, ia se, ia mo mea o moa, aua na i ai lau lafu moa. A, fai mea i moa. Sole, ua le fiafia le loomatua. Le fiafia le loomatua i le laitiiti o le mea o la ua tuatu ia ia e fai. A, tusa o le manatu o le faifeau, o la e taumafai foi lele e fua i luna o le malosi aua e faliu le loomatua. Oi, o le manatu lava o oe alii e le mafai e le loomatua nei ona fai se mea. A, o le manatu manatu lava o le loomatua nei e le mafai e le loomatua ona fai le povi ma fai le mea nei. A la e fua atu foi e le auauna a le Atua ia. O la e fua atu foi i luga o le malosi aua e le tutusa uma malosi o tatou aiga. A, e pei o le mea lena, e tilotilo lava i lou loto. A, e le o se tauvaga. E le o se tauvaga le tatou mea lea e fai, tauva po o ai e tele ni ana mea ave i le Atua. Aua e le ofo le Atua ae ave se tupe tele lava mo ia pe te ave se miliona, matua le ofo ai lava le Atua. No. Pe te foaia se miliona, 2 miliona, 3 miliona, ae a sese le loto, matua leai se ofo o le Atua. Maimau la le miliona tālā, e fiafia le Ekalesia, ae gau oe aua e le ofo i le Atua. Ia, o le mea la lena e ala ai ona taua le tatou mataupu lea ua tatou talatalanoa ai, le loto. O le loto. Na e talanoa ai le Tusi Paia fai mai, auā e pei ona manatu o ia i lona loto, ua faapea lava o ia, e fai mai o ia iā te oe, ai ia ma inu, ae le iā te oe lona loto. Ua e vaai se tagata e fai atu ia te oe, ia sau, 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 sau koga le fale sau e, ia vaai le mea ai lea e avatu e ai ma oe, inu ma le, ia, avatu uma mea ia te oe, foliga lau fiafia. Fai mai la le tala a le Tusi Paia, e le o le tagata moni lena. O le tagata moni lava, la i totonu. Le a le mafuaaga na e faia ai le galuega alofa lea? Sa e faia ina ia tilotilo mai tagata ina ia paloka tagata iā oe? Fai faapolokiki foi lele, aua o le faiga fai, faiga polokiki i le taimi lenei, ua fai foi lele mea lelei i luma o vaaiga tagata se i, a, se i, se i, se i o atu tagata foi e lagolago. A. O le a la fai mai le tala a le Tusi Paia, o le tagata moni lava la i totonu, o le a le mafuaaga na ala ai ona fai? Fai ona o le vaaiga o tagata, pe pe na fai mai le loto fia fesoasoani. Amen. Fai mai la le Tusi Paia, o le loto lava la le tagata, e silasila la le Atua i le loto. O Tavita foi, na tofia mai e le Atua ona o le loto. O le loto o le tama lea, aga fai mai le tala a le Atua i le amataga fai mai, ou te le filifilia, ou te le vaai i le tino, aua ua ou tetee ia te ia, ae ou te vaai i le loto. Lona uiga la na tofi mai e le Atua Tavita, ona o le loto o Tavita. Amen. Tagata e loto i le Atua. Tavita na tusia le Salamo. Ah. Nga kou faitau i viiga a Tavita, o le loto nga o le tama nga. Mea nga e ala ai ona pikia le tama nga. Ah. So, amen. Ae ou te manao o le a ou talatalanoa i lenei afiafi, the willing heart. Ia pei o lea foi o le a ou amata talatalanoa i le, i le mataupu lea, ona e ese lona taua. Tatou, afai e te manao e, e faaaogaina oe e le Atua, pe afai e te manao e faaaoga oe e le Atua, tatou uma lava, lea tatou te tatalo i le Atua, le Atua, faaaoga mai au. Ae a oo ina tago le Atua e faaaoga atu oe, e te le fia faia i se a? Sese lou loto. Sese le mea na ala ai ona e manao e faaaoga oe. Toatele tagata e manao e fai mai, le Atua, faaaoga mai au, ona manao e tu i tua i le pulelaa ma lauga. O le toatele o tagata e manao e faaaoga faapena, e manao e lauga mai luma o tagata. E pau lava na o le faataitaiga na e fai e na tagata o le tu i tua i le pulelaa. A o se upu le olaga e ola ai, matua pio pa. Yeah, ua tupu foi le taimi lenei, yeah. Yes. Ah, o le toatele o tagata e gaugau e tu i tua i le pulelaa. Gaugau ina ia tutū mai tua ma lauga le upu a le Atua. A o le loto, sese ia. Le la tatou o nei le Tusi Paia, ma tatou o e aumai. Ma ou te manao ia te oe, aua ne i e tuua, ona aua ne i e misia le avanoa lea. O le a faia ai e le Atua se suiga i lou loto, ma fua mai lou olaga. Yes, lea na tatou talanoa i le Aso Sa, a ua ou manao o le a tatou o e elieli foi a, tatou o e foefoe faapau aniani lena mataupu nei afiafi a, ona ou te iloa, e ese le taua, e taua mo oe, taua mo au, ina ia fua mai o tatou olaga. I totonu o le Salamo 110, le 110 fai mai, ua tulei mai le Afioga a le Atua. Is it my audio is too loud? Is it too loud? Ah, okay. Mai ua tulei mai le Afioga a Ieova i loʻu alii, Ia e nofo i loʻu itū taumatau, seia ou faia e e ua ita iā te ʻoe ma mea e tū ai ou vae. E ʻauina atu e Ieova lou toʻotoʻo malosi mai Siona, ia pule ʻoe i totonu o e ita iā te ʻoe. E faitaulaga E faitaulaga ma le loto ou tagata i le aso o lou malosi i ou mea paʻia, e matagofie mai le manava le manava o le vaveao, e iā te ʻoe le sau o lou taulealea. Faa-Peretania, Your people will offer themselves willingly in the day of your power. I le isi translation fai mai, Your people shall be volunteers in the day of your power, in the beauties of holiness. Young Literal Translation says, Thy people are free will gifts in the day of thy strength, in the honor of holiness. O lea fai mai le tala a le Tusi Paia, Your people will offer themselves willingly in the day of your power. A, a oo ina faaalia le mana o le Atua, o le fesili le aumai, ia, ia faapea ona gauaʻi ou tagata. Ia, a oo ina fetalai le Atua, the Bible is looking for the willing heart. A oo po o le a lava le mea tala, afai e, e, e te faalogo i le upu a le Atua, o la e talanoa le Tusi Paia, e, e tatau ona willing, e tatau ona gauaʻi. Mea na e fai mai ai le upu a le Tusi Paia, Your people will offer themselves willingly. O tagata la o le Atua, o le tagata moni a o le Atua, o le taimi lava na te faalogo ai i le upu a le Atua, e gauaʻi lona loto. Yes, na e talanoa ai le Tusi Paia fai mai, E fai taulaga ma le loto ou tagata i le aso o lou malosi, i au mea paia e matagofie mai le manava o le vaveao, e iā te oe le sau o lou taulealea. Se uma tatou talanoa i le vaega mulimuli na i se taimi pe a faataga mai e le Agaga Paia, aua o le taua ia. Te, o le tele ia o mea na i totonu i ina. Ae o le mea lea ou te manao ia faataua i le afiafi lenei, o le loto. A, o i, o lea la a tatou vaai, e le mafai e le Atua ona faaali lona mana pe a le gauaʻi le tagata. O le Atua, e i ai le Atua i mea uma lava. E i ai le Atua, o na lava foi e i ai le Atua right next to you. O na i ai le Atua, ae le o manifest le Atua. But he's there. The Bible says he's omnipresent. He's everywhere. Fai mai tala Tusi Paia, fai mai Tavita pe, pe, pe fofola lou moega i Seoli, o la i ai le Atua. O fea lava fai mai pe, pe ou te fai mo au apaau o le taeao ma ou lele tuluiga o le lalolagi, o la lava i ai le Atua. E i ai la le Atua i mea uma, ae le o vaaia le Atua i mea uma. E le o manifest le Atua, pe le o faaalia le mana o le Atua. Aisea le mea e ala ai ona le faaalia le mana o le Atua i le tele o vaega a o la e i ai le Atua? Pei ona fetalai o le Tusi Paia fai mai, Ua fano ou tagata ona o le leai o se malamalama. E le o fai mai le Tusi Paia ua fano ou tagata ona ou te le o i ai. O la e i ai le Atua, a la lava e fano tagata. The question is why? Aisea le mea e ala ai ona fano pea tagata? Aisea foi le mea e mafua ai ona le mafai ona galue le mana o le Atua? O lea fai mai le tala a le Tusi Paia, E fai taulaga ma le loto ou tagata i le aso o lou malosi. Fai mai, Your people will offer themselves willingly. Ah, fai mai, Your people shall be volunteer in the day of your power. Amen. Thy people are free will gifts in the day of thy strength. Amen. E tāua la le gauaʻi o tātou loto. Amen. Na ou talanoa i le matou mafutaga i le Aso Sa ou fai ai, Te iloa le upu a le Tusi Paia fai mai, Amuia i latou o e fia aai ma fia feinu auā e faatumuina. A e fia ai, o la e te gauaʻi. A, afai la o la e te naunau e te ai, e, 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 no, no ou fai le matou mafutaga, e ese le tāua ia te au o le tagata faalogologo, a e le fia ai, e leai foi la se mea e a foi no le mea, e, e, a, e fesoasoani mai le Atua. A, because you are not willing. E te le o gauaʻi e te faalogo. Ae a oo na e gauaʻi, o le a foi ua e fesoasoani ia te au, ma le galue atu o le Agaga Paia, e release atu se revelation mo oe. Ae afai e te le fia ai, e le fia talanoa foi la le Agaga Paia. Aisea? Ona foi e te le o gauaʻi. Mea lena e ala ai ona a faia tatou Bible study, aua ne i e sau te faalogologo ona ua oo i le Aso Lua ma le Aso Tofi. No, that's a wrong motive. A, sese lena tulaga. Ae afai e te sau te faalogologo i le upu a le Atua, sau ma lou galala ma lou gauaiuai, o le a e fesoasoani foi lena ia te au e release atu le upu a le Atua, ia pe release atu le Agaga Paia. Te, e tou te iloa, o lou gauai, o lea ua e aumaia le faatagana i le, i le Agaga o le Atua e fetalai atu ai. Ona o le upu a le Tusi Paia, fai mai aua e te avea penina i le a? Aua te lafoa penina i puaa. A, e le o sa upu o le upu a Iesu. Ua tou iloa le penina o le maa taua. A o e tago e tuu le mea o le penina ae tago mai le mea o le maa taua ae kogi kogo o le mea la la i ai le sai puaa. E kukusa ai le vae i le fealualuai o le puaa, e kukusa le kau atu o le vae o le puaa i le penina ma le palapala ma le ma le ma le maa. E leai ma se eseesega. E kukusa uma le puaa po o a uma, o aulo o alio mea uma, e le popole le puaa, e kukusa uma lava. Fai mai le tali Tusi Paia, aua e te togia mea taua i totonu o le a? Aua te avea mea taua i puaa. E le o tatou la ni puaa la e aumai e Iesu le faataitaiga. A, iā tatou, aua ne i, e oo foi la i le Agaga Paia, e tele ni faaaliga ma ni mea taua o nofo ma le Agaga Paia, ae a le gauaʻi tatou mo tatou galala, e le faatagaina foi la e le Agaga Paia ona talanoa ai. Amen. Mea lena e ala ai ona every time e fai ai tatou prayer, I need your prayer too. And I also I need your attitude. Foi lele, e te galala e te fia faalogo i le upu a le Atua. Ae a e le galala, leai foi sau mea e maua. Amen. Ona, i, i tele o taimi foi lele ia au foi lele e fai au polokalame, e i ai se taimi foi lele, you know, being around, you know, fai foi fellowship foi lele. I notice something foi lea, a oo ina ou tatalo ma ou anapogi faapea la o le, o le la fai le polokalame i le Aso Kofi. Ou tatalo loa ma ou anapogi po o le 2 aso foi lele po o le 3 aso. Ae oo ifo i le po o le Aso Kofi, e koe faalogo atuga, o le tele o preparation, ae pei e le o galue le agaga o le Atua. It's something wrong foi lele e pei e le o flow le agaga. Ae i ai la isi aso, o la ua ou alu foi lea o tafao foi lele, na o lou sau ou te eva foi lele. A pe na o le faatoa ou alu atu lava, ou faitau lou Tusi Paia i le taimi na fai le Bible study. Sole ae vai le flow o le agaga o le Atua. Ona ou faapea laia, e le suiga le faauuga a le Atua ona o ni au mea e fai. A ou anapogi ma ou tatalo, it doesn't change. E le o faapea e sui ai le, le, you know, nofonofo i se aso foi lea ma ou sailiili lava loka ika i loka loko. Ma ou tailoa i le fuaiupu a le Atua, if people la e faalogo, they are not hungry, e le release ina foi e le Agaga o le Atua se, se revelation. Ae afai e i ai tagata o le taimi e amata ai se mataupu o la e hungry tagata, ke vaai le a? I le flow o le Agaga Paia. Why? Because they're willing to listen. A o le taimi e le fia faalogo ai tagata, they, e, e, e fiu o taumafai, you know, e le, e le flow foi le Agaga Paia, and I noticed that from experience of teachings. I le taimi lenei a o taumafai aoao le upu a le Atua, ua ou aoaoina ai foi, e ese foi le galue o le Agaga o le Atua ia i mea faapena. Ah, mea na e ala ai ona taua ia te au, le release your faith, le a foi, le lou galala i le Atua from your heart. Amen. Ia e a, ia e gauaʻi i le, i le a foi, i le taimi e faaalia ai le malosi o le Atua ma le mana o le Atua. Ah, fai mai le Isaia, Isaia muamua, amen, ae ou te le i toe agaigai a. Isaia muamua, amen, lona fuaiupu e, I believe, verse 19. Fai mai, Afai tou te gauaʻi ma outou faalogo, tou te ʻai ai i mea lelei o le laueleele. O le Afioga Paia o, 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 o polomisi ia a le Atua. Fai mai, afai tou te gauaʻi ma outou faalogo, tou te ʻai ai i mea lelei o le laueleele. O lea la ou talanoa nei, ona o le tele ia o le vaega o lou loto e fai i lau savaliga faaleagaga. Ia, lou heart, lou loto. Fai mai, afai tou te gauaʻi ma faalogo i le faa-Peretania, if you are willing, so if it's condition, e i ai le, a faaaoga le upu if, lona uiga, o le e filifili oe, o le choice, pe te faia, pe te le faia. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. O le polomisi le mea na i tua. Fai mai, a oo ina e gauaʻi ma e usitai pe te faalogo, tou te aai i mea lelei o le laueleele. O le pei ona ou taua i le Aso Sa, toatele tatou o lea tatou te usitatai ma fai le mea la e fai mai le Atua. ae tatou te le o aai i fua o le laueleele, pe tatou te le o maua manuia o le laueleele. O le fesili, aisea? Ua fail le Atua, ua pepelo le Atua i lana upu? Amen. I'll give you, e i se tala o le, o le mea mo'i lava na tupu i le auauna a le Atua. Ua outou faalogo le tagata ino iā Doctor Kenneth Hagin, sa? O ia o le founder o le Rhema Bible School, Tulsa, Oklahoma, a. O le auauna lea a le Atua, sa ova i le 10 tausaga o faifeau ia le auauna a le Atua i se tasi o Ekalesia. Ae te i ua alu i le anapogi ma le tatalo, ae fai ai le Atua, ou te le i valaauina oe e avea oe ma faifeau. Na ou valaauina oe e te alu i luga o le auala, you know, travel minister foi lele. Ia, usitai loa, faailoa ai e le Atua le mea e fai. Ina ua usitai ma alu e lauga solo ma fai le mea na fai atu ai le Atua. Fai mai for years o alu e fai, ae o la e lava e le o aai lelei lana fanau, e le o lelei lava lava o ofu ai lana fanau, o mea uma lava, a lea ua fai si tele o tausaga o usitai e fai le mea na fai ai le Atua. Ia, fai mai ua tatalo i le Atua, quote ai scripture, ma ave ai mau a le Atua ma fai ai, lea fai mai le fuaiupu lau Tusi Paia, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land, but I'm not eat the good of the land. E le o aai lelei lau fanau, o lea ou te kaukua i lau galuega, ae le o aai lelei lau fanau. Ah, fai mai la ua tatalo ma saili loa la i le Atua i le anapogi, ae faailoa ai e le Atua. Fai le Atua i lana auauna, you unqualified, e te le o qualified. Fai atu loa la i ai, oh, what do you mean I'm not qualified? Le a le uiga o lau tala, ou te le agavaa, a lea ua uma, ua ou usitai, ua ou faia lou finagalo. Fai mai, you are not willing. O na ua e usitai, ae te le o gaua'i. Fai mai na ona faailoa e le Atua ia te ia. Fai mai le tala a le auauna a le Atua, mai na koe kago atu a adjust lona loto, fai i le Atua, I'm willing, you know I'm willing, the devil know I'm willing. Fai mai ina ua gaua'i lona loto, fai mai na ia vaaia i totonu o le vaiaso lea ma faasolosolo le tele o le suiga ua amata ona sui mea i lana i le i le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua ma le taitaiga a le Agaga o le Atua ma amata ona faasoa i ai lea e ai fua o le laueleele. Ha, ou te aumai ai foi i se you know, some of this experience e mafua ona aumaia, ona e fesoasoani foi iā tatou, nisi o auauna a le Atua, faaaogaina e le Atua nei auauna. Amen. E aoao mai foi ia te tatou, man, principle o le Tusi Paia, e le i kusia i se isi na kusi e le Agaga o le Atua, e mo tatou. O le willing la ma le obedient, e tāua. Amen. E ese le tāua. E ala ona ou taumafai e valivali ata ia, ona i totonu o le, o le tusi a le 2 Korinito e 8 na e fai mai ai, auā afai ua i ai le loto fiafia, e tali leleia lea. Fai mai afai so o se mea lava e te faia, if you are willing, e mafua ona, ona talia oe e le Atua, o lou loto. E talia e le Atua oe i lou loto, o le loto. O le mea lena lea o le a taumafai i le afiafi lenei e ki, lea o le a taumafai e ki lou loto. Ke iloa le mea o le kikala. O le kikala, a oo ina mai le kikala foi lele, a foi o le mea, e mai le kikala o la e, e la e lelei ma aulelei. Ae a oo ina sese ua, po o le a le manaia i fea o le kikala, ke le taitai e fia kāiga. Ona foi o le sese ia, o le paulua ia o le leo o le kikala, pe afai e sese ua. O le mea la e fai, e le faapea e tiai le kikala. No. E ke tago ki le kikala ina ia sound lelei. Koe tune le kikala a, faasaosao le kiga o le mea. E uma nei na tā o o ia ua, ia au i aso lau kākā foi lele, e uma nei na tā laka le Aso Sa nei, manaia o le sound o laka kikala. Ae o le Aso Sa lea, ka koe tago foi la aka, o la foi ua koe off mai isi ki, ia koe tago foi lea koe faasaosao le ki, ina ia mafai ona koe faaaoga. Ia oo uma foi la ia pe lua vai koe tago atu le isi Aso Sa, koe kiki Aso Sa uma, e tau ki lava la kikala tau faasao. E off tune lava le tele o taimi. Pe faapena foi o tatou loto. E i le taimi foi lele e matuai manaia ai o tatou loto, faaaoga tatou i le Atua, ae a umi foi ona takikia, e alu alu foi lava, e alu foi toe off foi o tatou loto. A oo foi i le taimi, toe adjust, toe tune, se galo ou tago i totonu, kiki malie lou loto. Galo ou tago i totonu, tune lou loto. Faasao lou loto i le Atua. Ia e faia mea uma mai le loto lelei. Amen. Haleluia. Haleluia. Tatou o i i. Amen. O lea ou te talanoa i le afiafi lenei, pa ou te faamoemoe i lau tatalo mai mo au, e release atu e le Agaga o le Atua se faaaliga foi mo oe ma se mea, because like, at the moment, I'm everywhere. Amen. But I believe the Spirit will lead us tonight. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tatou o le 2 Korinito, a lua nofoaiga a Tupu, 16, fuaiupu e 9. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. Fai mai le au faitau fai mai, Auā o fofoga o Ieova e fetau, e fetaufetuliaʻi i le lalolagi uma, na te fesoasoani iā te i latou o ē ua sao latou loto iā te ia. Ua e fai faavalea. Oi, tatou gata i inā le vaega muamua fai mai, Auā o fofoga o Ieova e fetaufetuliaʻi i le lalolagi uma, e na te fesoasoani iā te i latou o ē ua sao latou loto iā te ia, po ua sao latou loto iā te ia. Amplified Version, For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong in the behalf of those whose hearts are blameless towards him. New King James says, For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on the behalf of those whose heart is loyal to him. I like Young Literal Translation says, For Jehovah, his eyes go to and fro in all the earth to show himself strong for a people whose heart is perfect towards him. Whose heart is perfect towards him. Ah. Mafua ona ou reading na uma atu translation ia, ina ia e vaai le uiga la i totonu o le fuaiupu. O au faauigaina i le taimi nei, it's like the Lord is scanning, o la e scan e le Atua le lalolagi. Ah, ua ko vaai le scanner, kama foi le lea le scan foi, o le Atua e fai lana scanner. E sili atu le scanner a le Atua e scanner uma ai le taimi nei, o la la e scan e le Atua le lalolagi. Ah, ke iloa le mea foi le ta metal detector foi le kama foi le faaaoga e kama ia e sue le aulo. Ah, tusa la e alu atu lava le kama nga i luga, o la e scan foi nga le luga o le palapala. Ah, na ona oo atu lava i luga o le mea la i ai le aulo, i i loa pe maua ai le metal. Ah, ti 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 ti, e se a, o la ua i ai le mea, o la ua pick up i ga le mea la e sue le, ah, e le mea na, pe faapena fofoga o le Atua. O la e fealuai fofoga o le Atua, kami ifo i gai Alaska, alu age i gai Amelika, alu aku i gai Hawaii, kami solo fofoga o le Atua, alu aku i gai Samakau, alu ifo i gai Savaii, you know, po o fea lava, kua kou umukuka, ga e kami e koe fofoga o le Atua. Yeah, fo mai o la e fe, o la e a, fo mai o la e scan uma e le Atua le lalolagi, back and forth, o la e fealualuai, fo mai o loo fetaufetuliai fofoga o le Atua, o la e scan e le Atua le lalolagi. Fo mai e a? Fo mai o loo ia scan ina le lalolagi po o la e fetufetuliai le lalolagi uma, na te fesoasoani ia te i latou, but I love the English version because it actually bring a really good message. Fo mai, for the eyes of the Lord runs to and fro throughout the whole earth to show himself strong. That's the reason e ala ai ona sau le Atua scan lalolagi, so that he can show off. Ua leva na fia faailoa e le Atua lona mana, ua leva na fia faailoa e le Atua lona malosi, ae o la e sue e le Atua se loto e mafai ai ona sasaa ma faailoa mai lona mana. E le o mafai la e le Atua ona fai pe faaalia lona malosi la i ai ma le mana pe afai e na te le maua se loto o se isi o loto atu iā te ia. That's why e ala scan e le Atua lalolagi. He find for the willing heart. Fo mai le tala Tusi Paia, o la e fo mai, e sau ea, na te fesoasoani ia te i latou, o e ua sao latou loto ia te ia, o tagata o la e loto i le Atua. O le isi translation, the humble heart, o le tagata loto maualalo. Amen. A oo la fealuai ia le a foi, ia fofoga o le Atua o la e scan, man. O le taimi lava e maua atu ai e le Atua oe ona e te maua i le loto maualalo, nofo ai, totonu o Isaraelu uma lava, fealuai a fofoga o le Atua, laku misi tagata la i totonu o le fale, ae alu a maua le tama la e nofo i tua o le a? La i tua o le vao la e leoleo mamoe. La e nofonofo ai koe gā tagata, laku a le Atua maua le loto, piki e le Atua, faauu e le Atua, fai ma tupu, e oo mai le taimi nei, o le tupu lenā e a? O le tupu o Tavita. Aia, e filifili mai e le Atua i le loto. Ou te le popole po o le a lava, po o le a le aiga e ke sau, pe maualuga le aiga e ke sau ai, pe maualalo le aiga e ke sau ai, e le se aiga tamaoaiga po o le a lava, e le faailoga tagata le Atua. No. Yeah, e piki lava oe e le Atua, e faauu lava oe e le Atua ona o lou loto. Ia e loto i le Atua. A, fai mai laia, o le a fealualuai fai mai, na te fesoasoani ia te i latou o e ua sao o latou loto. Pei ona fai mai le, le isi translation fai mai, For throughout the whole earth to show himself strong in the behalf of those whose hearts are blameless towards him. Fai mai le literal, Young Literal Translation fai mai, his eyes go to and fro in all the earth to show himself strong for a people whose heart is perfect towards him. O la e manaomia e le Atua to show himself strong. Fai mai e fia faaalia lona mana ia te i latou o e a, o e o la e loto atu ia te ia. Na tatou e foi le i tua o le Salamo lea na ou amataina ai. A, amen. Salamo 110. A, fai mai le fuaiupu e 3. Your people will offer themselves willingly in the day of your power. A oo ina, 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 ina sau le agaga o le Atua e sue mai oe, sue mai oe, la e scanner e le Atua, maua aku oe nga e ke gofo i ngā oka le māgaia o lou loko. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, are you willing? O e gauaʻi. Ia e gauaʻi i le Atua. O la ua piki oe e le Atua ona o le lelei o lou, o loa, o la e lelei lou loto. Gauaʻi lou loto. O le upu na fai mai, ia e gauaʻi. O, aisea? E mafua ona, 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 ona sau le Atua e sue le tagata, ina ia mafai na ia faaalia ai lona mana. O i foi, o le a e iloa ai i, le tele o le pepelo a le tiapolo lea e fai i le lalolagi i le taimi lenei. Amen. Ua tou faalogo foi i le aoaoga, I heard a preacher say this. Ina ua talatalanoa i se tasi o mataupu, ua talatalanoa foi le tele o taimi matou te faasoa ma nisi o auauna a le Atua. Some of them are my friends. Matou talatalanoa i meaalofa a le Agaga Paia. Right? O le toatele o nisi, ma nisi o Ekalesia, I believe some of the people i totonu o le Ekalesia lea e mafuta ma le taimi nei, e mafua ona latou le talitonu i meaalofa a le Agaga Paia ona o le fasi fuaiupu lea. Tatou oo i le muamua Korinito. Amen. I totonu o le muamua Korinito, o lona mataupu e 12, fuaiupu e 11, o luga atu na e talanoa i meaalofa a le Agaga Paia. Fai mai lea o le fasi fuaiupu lea, e matuā galue foi nā mea uma e lea lava agaga e tasi, la e talanoa i le Agaga Paia, o lo o tufatufa i tagata ia taitasi ma lana mea pei ona finagalo ai o ia. O le toatele o tagata, ua latou aumaia le fuaiupu lea, ma fai mai ia te au, ma fai mai, ma vaai ai, e le o tagata uma e latou te maua meaalofa a le Agaga Paia, seiloga e finagalo i ai le Agaga o le Atua, according to his will, which is true. Lana na e tusia le Tusi Paia, e sao, e tusa ma le finagalo o le Atua. Ua na e fai mai le mataupu e 14 o le, o le, o le muamua Korinito 14, fai mai, ia outou tausisi i le alofa, ia naunau foi i mea faaleagaga. For mai you should desire a spiritual gift. E tatau ona e gauaʻi ai. E le mafai e le Atua ona avatu se meaalofa pe afai e te lē gauaʻi. O le toatele la o tagata, e fai mai e mafua ona latou le maua le tautala i gagana eseese, leaga e le o finagalo ai le Atua. O le fesili, o e gauaʻi ai? Right? O la la e faatali le tagata i le Atua. A la e faatali mai le Atua i le gauaʻi o le tagata. Pe, pe te naunau i le spiritual gift. Afai e te le naunau i ai, e te le maua foi. E le finagalo ai la le Atua. E, e, o la e finagalo le Atua e te maua, ae ona e te le o, gau, e te le o naunau i ai. That's why e ala ai ona e le maua. O le toatele lau tagata, ua o latou le maua le spiritual gift, ona omai lea aumai le fasi fuaiupu lea fai mai, vaai, e tusa ma le finagalo o le Atua, lea fai mai, pe a tusa ai ma le finagalo o le Atua. E sao. Ae o le fesili, o outou faitau isi mataupu na i luma atuga, fai mai e tatau ona outou gauaʻi, i outou naunau i le meaalofa a le Atua. Meaalofa a le Agaga Paia. Afai e tou te le naunau i ai, o lona uiga, e le mafai foi la e le Atua ona, ona ia finagalo e avatu. Aisea? Leaga foi e te le o appreciate ina ma, ma e te le o manao i ai. Mea lena e ala ai ona talanoa mai le Tusi Paia o lo o fealuai le Agaga o le Atua e sue, e sue, ma ia faailoa. Amen. O la e manao le Atua e faaaoga tatou. Yes, that's his heart. Ae a tatou le naunau i ai, e le mafai e le Atua ona faaalia lona mana. E le mafai e le Atua ona galue lona agaga seiloga e gauaʻi atu le tagata. O le tele la o taimi, ua tatou faliu foi mai, ua vaai o meaalofa uma le agaga, ia ae pule lava le agaga o le Atua, e pule lava le Atua. E sao. E pule le Atua i le, i le meaalofa e avatu ma mea nei, ae o, o, e, e a foi, e fua le meaalofa lena a le Atua pe afai e te naunau i ai. O lou naunau i ai, ona avatu lea e le Atua. Ae a e le naunau i ai, e lona uiga e te le maua. Ua outou maua mai la le uiga, o lea la ua faaaogaina ma ua faaseseina e le tiapolo le toatele o tagata, fai mai, tatou te le tatau ona tatou maua le agaga eseese, leaga la e fai mai e tusa ai ma le finagalo o le Atua. Pe a tusa, a le aumaia e le Atua, no, e ala ona e le maua, ona e te le o naunau i ai. La e fai mai le tala a le Tusi Paia, ia e naunau i ai, naunau i mea faaleagaga. A e le naunau la i ai, e te le maua. So check your heart. Amen. Check your heart. Le la tatou o e vaai le fia faailoa ia te oe, i totonu o le Tusi Paia. E i le, o lou loto, o oe o le tagata ua e fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai le tala ia e fetalaiga a Iesu, ia outou atoatoa, I think Mataio e 5, 48, na fai mai, ia outou atoatoa e pei o lo outou Atua, e pei o le Tama i le lagi ona atoatoa. Ae fai mai foi le fetalaiga a Iesu, e leai se isi e atoatoa, no one is perfect. Which mean, afai na fai mai Iesu ia outou atoatoa, o le a la le uiga o le tala a le Atua ia outou atoatoa? Which mean he means something different. Amen. Ua foi tatou te le atoatoa. Ae i ai le mea la e fai mai Iesu, ia outou atoatoa e pei o lo outou Tama i le lagi ona atoatoa. Lona uiga, e mafai ona e atoatoa. Le la tatou o e sue, la tatou vaai i le Afioga Paia a le Atua from the scripture. Amen. Tatou o le lua nofoaiga a Tupu. Amen. Lua nofoaiga a Tupu. Fuaiupu 10, mataupu 15. Ah. O i le a tatou vaai i le tupu e igoa ia Asa, ah, King Asa. O le tupu lea ia Asa, a tatou faitau pei ai, ah. Fai mai, ua fiafia Iuta uma i le tuu tuuautapuga, auā ua latou tuuautapu ai ma le loto atoa, I think o le oath, ah, ia po o le a foi no le mea. Promise, ia po o se feagaiga foi ia le, le, le uiga o le upu lea o le tuuautapu, ah, po o se mea foi lea la ua fai e faasaina, ah, ma, ma, ma se mea foi lele, o le uiga na o le upu lea. Le e mafua mai le upu a tatou foi lea o le, o le, o le tapu, o le sa. Ah, so, o la la ua fiafia ai Isaraelu i, i, i le afo, i lako faiga la ua fai ai, a fai mai la ia, ma le loto atoa, ua latou sailiili atu iā te ia ma o latou manao uma, ua latou maua foi o ia. Amen. Faafefea ona e maua le Atua, pe a e saili ifo mai ua latou sailiili ma le, i a foi, i le Atua ma le loto atoa ma o latou manao uma. Ua sili atu lo latou mananao i le Atua nai lo latou mananao i tupe. Ua sili atu le manao i le Atua nai lo le fale. Ua sili atu le manao o le Atua nai lo le miliona tālā. Amen. E muamua, ua fai mai ua latou a, ua latou mananao i le Atua. Ua sili atu le manao i le Atua nai lo le promotion lena e te manao ai. O le ituaiga loto lena. Sili atu lou manao i le Atua nai lo lou manao i le a, siitaga o lou totogi. Amen. Ma lau, ma, lo, ma le fale ngai nei. That's the heart. La e saili mai le Atua. Fai mai la ia, ua latou maua foi o ia. Ua foaina mai e Ieova le filemu iā te i latou i itu uma. Fai mai la ia le fuaiupu 16, o Maaka foi o le tinā o Asa, le tupu ua ia faatea iā te ia i le fai o ia ma sao tamaitai, auā na ia faia le tupua o Asaira, ua vavae i lalo e Asa lana tupua ma ua nutipalaina ma susunuina i le alia o Keterono. O le tupu lea o Asa i totonu o Isaraelu, fai mai o ia na tago faatea lona tinā o le, o le, o, ina ua, o le loto o le tupu lea i le Atua, na ia faia ai le amiotonu i luma o le Atua, ua oo lava i lona tinā, sa avea ma sao tamaitai, pe o, you know, I think the queen, ia po o le masiofo. Fai mai ua tago faatea lona tinā, ona o le a? Ua faia e lona tinā mo mea o tupua iā Asaira. Fai mai la ia ua tago faatea lona tinā ma ana tupua ma faaleaga i lalo tupua uma ia ma, a, ma faatamaia tupua ia na fai e, e, e lona tinā. Aisea? O lona alofa i le Atua. Fai mai la le fuaiupu 17, fai mai, Ae le i aveeseina o mea maualuluga i Isaraelu. Fai mai, e i ai le mea e le i faia e le tupu lea. o Asa. Ua aveese uma e le tupu lea mea uma ma ia faia le tele o mea, ae faitau isi mataupu la i luma atu, e i ai mea sese a le tupu lea o Asa na fai. E le i atoatoa i luma o le Atua. Fai mai e oo lava i, ua ia faia le mea lea, fai mai lea o le fuaiupu 17, ae le i aveeseina o mea maualuluga i Isaraelu. O mea maualuluga, sa tatau foi ona aveese. O mea e le tusa ai ma le finagalo o le Atua, ae le i faia e le tupu. Ae faalogo i le mea lea i tua mai, fai mai, a o le loto o Asa, ua sao lea i ona aso uma. Amen. Fai mai, but the high places were not removed from Israel, nevertheless, the heart of Asa was loyal all his days. The other translation fai mai, the heart of Asa was blameless all his days. The Little Young Translation says, the heart of Asa hath been perfect all his days. Fai mai na atoatoa le loto o le tagata lea, e le i atoa lana auaunaga i le Atua, e i ai ana mea sese na fai. Ua tatou vaai atu i, o le tupu lea o Asa, po o le tupu lea o Asa, e sao le loto, ae i ai mea sese na ona faia. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, na sao le loto i luma o le Atua. O lea ua tatou vaai atu i, pei o tatou uma lava. O le toatele o tatou foi ia e maimoa mai ma tatou, e i ai le taimi e sao ai o tatou loto, ae sese a tatou filifiliga ma tatou mea e fai. Right? This is a good news for us. Right? E mafai ona sese lau mea e fai, ae sao lou loto i luma o le Atua. Ah, e mafai ona sese, pe sese foi se, i se, po o le a lava le mea e te faia, po o se mea la e te faia, la e te manatu oe e sao. Ae afai na sao lou loto i luma o le Atua, this is a good news. Lona o tatou e tele tatou e mo le mea na. O tele o tatou e sao o tatou loto i le taimi tatou te faia ai ni mea, ae sese a tatou galuega la e fai. Lea ua tatou vaai atu i le tupu, e le i atoatoa na ia faia mea i luma o le Atua, ae fai mai le tala Tusi Paia, na atoa lona loto, his heart was perfect. Atoa lona loto pe na atoatoa lona loto i luma o le Atua. Ae le i atoa pe lelei ni ana mea na fai. Ah, e le i atoa. La tatou atu i le isi tupu, o le tupu Isaraelu foi. Right? I luma o le mataupu e e 25, o le tupu iā Amasia, o le nofoaiga a tupu a, manaia tatou mataupu nei afiafi e tasi lava le tusi lea tatou talatalanoa ai. A, ona o le tusi lea, o la e talanoa i mo mea o loto o tupu. E manaia ia foi le... A, i luma o le mataupu e 25, fai mai le tala a le Tusi Paia, e 20, le tupu lea o Amasia, mai e 25 o tausaga o Amasia ina o fai o ia ma tupu. Ua fai foi o ia ma tupu i Ierusalema i tausaga e 29. O le igoa o lona tinā o Ioatana, o le Ierusalema ia. Ua faia e ia le amiotonu i luma o Ieova. Mea uma lava na fai e le tamaloa lea, le tupu lea. Fai mai ua ia faia le amiotonu i luma o Ieova. Ae faalogo le fasi fuaiupu mulimuli, a ua le faia ma le loto atoatoa. Right? Fai mai, he did right in the Lord's sight, but not with a perfect or a blameless heart. Sao ma atoatoa uma mea la na te faia i le Atua. Mea uma lava na ia faia e tusa ma le finagalo o le Atua, ae fai mai le tala Tusi Paia, e le atoa le loto, e le sao le loto. Interesting. Lea ua tatou maua i le tupu, o le tupu e le i atoa ona faia le finagalo o le Atua, ae atoa le loto, lelei le loto na fai ai. Ma le, ma, ma, ma le isi tupu, fai mai le tala Tusi Paia na ia faia uma le amiotonu a le Atua. A, la e fai mai na faia e ia le amiotonu i luma o Ieova. A, o le, i le, i le, i totonu faa-Peretania fai mai he did what was right. A, o le mea sao ma le mea tonu na ia faia i luma o le Atua, ae le sao le loto. O i foi e tatou te iloa ai, you know, don't quick to judge. Aua ne i o tatou vavevave i le mea lea o le faamasino o tagata. Mea na e fai mai le tala Tusi Paia, aua tou te faamasino. Aisea? Tou te le iloa le mea la i totonu o loto o tagata nei. Le mafuaaga na ala ai na fai e se isi, a, po o le, po o le mafuaaga na ala ai na fai e se tagata se, se, ia, ia se mea. Aua tou te faamasino. Aisea? Ona e tou te le o iloa le loto na fai ai. Mea na e fai mai le tala Tusi Paia, na o le Atua o ia o le faamasino, aua o le Atua e vaai i le loto. O tatou, na o le vaai i le mea la e fai ma foliga o tagata, a o le Atua, vaai sao lava le Atua i le loto na faia e le tagata. I le mea, o le taua la ona o lana silafaga o le loto. A, o la la e vaai, o lea ua tatou vaai i totonu o le Tusi Paia, e mafai ona sao le mea e te faia, atoatoa ma e faia le mea la e fai mai le faifeau ma e faia, ae a sese lou loto, e le fiafia ai le Atua. Yes. Toatele o tatou, ia ua ou te iloa le toatele o tatou lea ua taumafai e practice le upu a le Atua, faataitai, pa o lea ua ou toe aapa atu i lou loto. Aisea? Ona o i ina, toe galo koe ki a lou loto, pei ona ou fai atu pea le kikala. Galo koe tago a koe ki, ia willing, ha, ia e toe gauaʻi, ia koe siaki lou loto. Aua e le mafai ona atoatoa, e i ai mea e te faia e le atoatoa i luma o le Atua, ae a sao lou loto, fai mai le tala a le Tusi Paia, your heart is perfect. For me, it's a good news for me. Tele o taimi o te faia ai ni mea, e oo foi i lau aoaoga, e i ai le taimi e le atoatoa sau aoaoga. But the Lord knows my heart. Yeah, tele foi mea ou te faia, ae iloa e le Atua lou loto. Tele foi mea sese na ou faia, la e silafia e le Atua lou loto. Aisea? Sometimes ona la e laitiiti lou malamalama, laitiiti lou iloa, e ala ai ona ou faia ni faaiuga le talafeagai. I lou loto ia, o la e mamā lou loto na fai ai. Ae sese le faaiuga. Pe sese, atonu e ke laku foi se loku, o la e ke laku, e ese le faiga o tapuaiga a tagata. Aua e ke faamasino. Aisea? Ona e le faapea o le faiga o le tou lotu ua sao le faiga o le tou lotu, a o le la lotu ua sese. No. A, aua e te faamasino, aua o le galuega lena a le Atua. O la e vaai le Atua i loto uma o tagata. Amen. Ia e vaai oe i lou loto. Pei ona ou fai atu, fai mai o loo saili mai le Atua. A, saili mai le Atua. O le taua o tatou loto, ona o le, o le mea lea fai mai Tusi Paia, aua tatou te faamasino. Ona o le faamasinoga o le mea e fai mai le tagata i lou loto. Te iloa le tusi a James, Iakopo e 4. Na e fai mai, if you are a judge, you are not a doer. Fai mai, o, afai o oe o le tagata faamasino, po o le tagata kusikusi lima, fai mai, e le o oe o se tagata o e faia le upu. Ia, o le upu a le Tusi Paia. Lona uiga, afai o na e te faamasinoina Kevin Malaga Lauga, o lona uiga, e le o oe o se tua o le upu. Afai o na foi e ke faamasinoina lou uso a tagata, you are not a doer. O pauaga o le mea na e ke faia o le faamasinosino. Ae afai la e fai mai le Tusi Paia, o le tagata e le e faamasino, o ia o le tua. Te iloa, ia faataitaiga, toatele o tagata foi lele, a, kākā lakapi. Ua e faalogo i kākā lakapi? Ua ou nofo i autafa o tagata, a foi no le mea, tagata lakapi ae makamaka le lakapi. You know, e isi aso nga makamaka le mako lakapi, au kūkū i autafa o le tama igoa ia Semo Stiti. A, kou iloa foi Semo. O le Semo la sa, sa foi no le mea, sa taalo ia le kapiteni o le Manu Samoa, sa i totonu o le malae, sa taalo lakapi ma malamalama, ma makamaka le isi. Uma lelei le taaloga, leai ma se tala. La e kūkū lava makamaka le taaloga foi lele. O isi la tagata la e makamaka, sole ke fai atu o le pisa. Pasi le polo! Pasi le polo! O le pisa, o tagata, a o tagata nei, e le i e le i tagata lakapi. Tusa o tagata makamaka foi ia na o atu i ina i le, i le a foi. A o le leo tetele. A o le tagata lea sa lakapi, na le nofo, aisea? Ona foi o la e malamalama ia le taaloga aua na te iloa lagona sa i totonu. E le ma, iana ia la ia, na te le faamasinoina le mea la e tupu i totonu o le malae. Why? Because he understand. La e na te iloa le taimi na i totonu o le malae, e i ai le taimi e pasi atu ai le polo, ae alu ae loa ma le tama'i afu foi lea pau ifo i lalo o lou maka foi lele, o la ua e tau tau nenefu lau vaai, ua e le iloa le sau o le polo foi lele, misi ai loa i lau pasi foi lele. Pe tau tago atu foi e sapo le polo, ae e faalogo atu i lou, i lou ia foi, e te le o iloa, po o la e lagona mai le, le ō o lena tagata aiga pe na, pe o la na sa taalo le vaiaso lea na tea nei lavea ai, a, a la lava e taumafai e sapo le polo, la la ua misi ai. A o oe lenei ke nofo atu i i, la e matuai manaia lau nofo nofoa, ma e e e atu nai tama taalo, pasi le polo, vaai le valea, vaai, e pupula atu au maka le polo, ae le sapo le polo, se vaai le leaga lou taalo. The reason why e ala ai na e e ina ina faapena, leaga e te le i lakapi. Yeah, e te le i oo i totonu o se malae. E te le i malamalama i le mea la e tupu i totonu o le malae. O le mea lena e ala ai ona fai mai le tala Tusi Paia, if you are a judge, you are not a doer. Afai o oe o le tagata e te faamasino, e le o oe se tagata na e faia se a, ona e te le o malamalama. E te le o iloa le tiga ma le taumafaiga a, a tagata. Amen. Smile. Yeah, ua ou vaai o isi tagata, sorry. O le mea foi lele o le faasolo atu o le polo lakapi, sole, ua pei lava na lakapi. Au ke iloa, e le i lakapi, le i lakapi le tama, le i lakapi le grandfather. Leai ma se isi o le aiga na lakapi. A o le ee le ee ko. E pei o le tama lakapi foi lele. Ah, ia, ia, ia mamao i tatou ma le faamasino. Look at the heart. Vaai le loto. Aisea? Ua leva na manao le Atua e galue mai. Pei la o meaalofa a le Agaga Paia fai mai, Ia outou naunau i meaalofa. A outou le naunau i ai, e le mafai foi ona sau le scan maua mai oe. A, o la la e fai mai o lo o fetau fetulia'i fofoga o Ieova e su'e se isi. Ua leva na manao le Atua e su'e se isi e liligi mai ai ni tupe sekele ina ia mafai ona foa'i atu. Sau lava foi le, ua la e manao le Atua, manatua outou, e leai ni tupe i le lagi. A la e manao le Atua e su'e se a, se a foi, ambassador, ia po o se amapasa. A, o tatou foi mo ambassador of Christ. O tatou la, o la e manao le Atua e su'e se isi, e fai ma amapasa. O le amapasa o i ina e pei o atu ai tagata e koneki i le a foi, i le Malo. O la la e su'e e le Atua se amapasa e ui mai ai ana faamanuiaga. Su'e se loto talafeagai lelei. Na, e ui mai ana faamanuiaga. O la la e manao le Atua e faamanuia i o iā Pai ma Lafai, a la e manaomia se vessel, se mea faigaluega e faaaoga. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, o le a? O le ipu ua filifili o ia e faamamaina i lea mea, ua tuueseina, ua faasaina mo le Atua ma Lona finagalo. A e filifili e faamamaina lou loto ma faamamaina oe, o oe o le ipu filifilia. Fai mai le tala Tusi Paia, If you are willing and obedient, you will eat the good of the land. Ua leva ona manao le Atua, a la e vaai mai le Atua i lou loto. Amen. O a uma, fai lau taulaga, fai lou loto. Aua e ke faia faatauvaina. Moʻi a. Ua uma, ou te pesepese a, e le ofo le Atua i se tele o sau taulaga. No. O ia na faia le lagi ma le lalolagi, o ia na faia mea uma. A, e le ofo ai le Atua. E le ofo foi le Atua se leo tetele o ni a tatou mea e fai. No. Po o le tele foi o le fale e te nofo ai, e le ofo ai le Atua. O la e manao le Atua e faamanuia ma faailoa Lona mana, ae le mafai la ona faailoa Lona mana pe a le gauaʻi le tagata. Na e manino, a lea na tatou valivalia atu nei. Pei ona ou fai atu, o le toatele ia la e fai mai, ia, pe a tusa ai ma le finagalo o le Atua. Lot of people saying that. Pe a tusa ai ma le finagalo o le Atua. Why? O lona mafuaaga, because they are not willing, e le o gauaʻi. A na latou gauaʻi, e finagalo ai le Atua. O la ua manao le Atua e faamanuia i ai, ae ona e le o gauaʻi. E le o gauaʻi le Atua. E le o atoatoa foi le failauga. No, all of us. Tiaki o tatou loto i o tatou gauaʻi ma tatou usitatai i le Atua. Lea ua tatou vaai mai i i, e mafai ona sao le mea e te faia, ae a sese lou loto, e pei la oe o le tupu lena o Amasia. A, sao mea uma na fai i luma o le Atua, ae fai mai le Tala Tusi Paia, e le i sao le loto. E le i tauia foi e le Atua, e le i taliaina e le Atua. A laga fai mea uma. Ae a le tupu o Asa, e le i atoa na fai lana galuega i luma o le Atua. Ae fai mai le Tala Tusi Paia, o ona aso uma, his heart was perfect. Aisea? Sao le loto e faia ai mea i luma o le Atua. O lou usitai la, siaki lou loto. Faamaualalo i luma o le Atua, atonu o na e te fiu e alo lou vaa na tatou talanoa i le Aso Sa. A, fiu e alo lau vaa, ae mafua ona e le manuia, e le o ia, e te le o maua manuia o le Tusi Paia, ona e te le o gauaʻi e te a, e te usitai. E mafai lava ona e fai lou atalii sau ai le fufulu ipu. Na alu lea o lou atalii fufulu ipu, a la e komumu. E te le o fiafia, aisea? O la e usitai le fuluga o ipu, a la e komumu. E le faamalieina foi la oe e le tama. Aisea? La e fai paʻō lava la galuega. Fai komumu lava la galuega. Ae a fai atu lou atalii e alu e fufulu ia ipu ma salu le fale, ae vaai atu la e fai ma le loto fiafia, e le gata e ese le aulelei o mea la e fai, manaia le faiga, ae faamalieina foi oe. O e manao e faamalieina le Atua i lau auaunaga. Vaai lou loto. Aua e te popole oe i tagata o le tou Ekalesia, po o a latou tala, aua e ui lava ina tatou uma, aua o le mea lena e nofo mai le tala a le Tusi Paia mai Iesu, ia outou o ma fai nuu uma lava ma soo. Aisea le mea e ala ai ona fai? Aisea? Leaga la e omai tagata o la e malepelepe. Everyone is broken. O le galuega la lena a faifeau, o le taumafai e toe ta fix tagata nei e aumai e broken. Build them. O le mea lena e omai ai nei, aua te ita pe afai e inaina lea tagata ma lea tagata i tona loto, aisea? We are all broken. O lea e taumafai e faufau o tatou olaga eseese uma lava mea tatou te vaivai ai. A, a ia e malamalama i totonu i ina, ia e taumafai e aoao lou loto. Tago e ki lava lou loto. A e manao e faaaoga oe e le Atua, pei o au, a, a ou manao e faaaoga le kikala, a, so se taimi ou te alu atu ai foi lea faapea o le a ta le kikala, e muamua ou tago e ki le kikala. Ki muamua le kikala ia sao, faatoa ta ai laia o pese, faatoa ou vaai atu ua fia pepese mai tagata. Ae afai e le kiina le kikala, a, sole, lona uiga o le, o le, o le faili a tatou e, e mua, a, e leai ma se isi e fia pese ai. A, e le fia faaaogaina foi la le ta kikala, le kikala ae off. Tune your heart. Ki lou loto. Ia, ia e gauaʻi i le Atua. Ia e faamaualalo i le Atua. Fai mai, o lo o fetā moeaʻi fofoga o Ieova, totonu o le nofoaiga a Tupu. Amen. Nofoaiga e Tupu o lona mataupu e 16. Fuaiupu e. Fai mai, auā o fofoga o Ieova e fetaufetuliaʻi i le lalolagi uma, na te fesoasoani ia te i latou o e ua sao latou loto iā te ia. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong. Ua maleva na manao le Atua e faaali lona mana ma faalia lona matautia. Pa fai mai le tala a le faisalamo, Your people were willing. Tatau no tatou gauaʻi ina ia, ina ia mafai ona faalia le mana o le Atua. Ona i ai le Atua o le mea na e te i ai. A o le fesili, aisea ua ala ai na lea faalia lona mana ma lona malosi i le mea na e te i ai? Siaki lou loto po o e gauaʻi. O le taimi lava, leaga e le sese le upu a le Tusi Paia ma e le pepelo foi le Atua. Amen. Faamanuia le Atua iā te outou. Check your heart. Siaki lou loto. Siaki lou loto. Let's pray. Le Atua le matou Tama, faafetai i lau upu lenei afiafi. Toe faamanatu mai ia te i matou lau fanau. Tele mea ua matou faia i ou luma, Tama, e le atoatoa. E i ai mea ua matou faia, ua matou faia faatapuaiga, ua matou faia i auala na masani ai. Ua matou faia foi e tau na ona fai, a o matou loto, ua mamao lava ma lau afio. Tama, faamaualalo mai, faamaualalo atu lau fanau ma faamagalo mai ia te i matou. Faamagalo mai i matou i lo matou le atoatoa, i o matou loto, o matou mafaufau, ma o matou agaga Tama. Se i e faamamaina i matou Tama, lenei afiafi faia se suiga fou. Faapea ona aoao i lau fanau tatala o latou mata i o latou iloa. I o latou iloa Tama, faaatoatoaina a latou galuega e fai e ala i le gauaʻi o latou loto. Ia usitaʻi ma gauaʻi auā o le ala lea Matou te aai ai i fua o le laueleele, matou te aai ai i faamanuiaga ua e aumaia mo i matou, ma matou maua ai manuia o lau Afioga Tama aemaise lou finagalo. Faafoi le viiga i lau Afio ona o le Suafa o Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia. Haleluia. Ou te iloa o le Afioga Paia lena a le Atua fai mai o le fatu e le pala. Ia paʻū se eleele lelei le Afioga Paia a le Atua lenei afiafi, afiafi ia paʻū ma pala ma ia fua mai ai se mea lelei e viia ai le Atua. O fua e le pala. Ua tatau ona oo lau savaliga i le isi laasaga, tatau ona faamanuia, ua a, a, e vaaia ni fua i lou olaga, ia e ai le manuia o le laueleele na e te i ai. Afai o na e te i Hawaii, ia e ai fua o le laueleele, le manuia o Hawaii. Afai o na e te Amerika, ia e ai manuia o Amerika. O na e tele manuia. Afai foi o na e te i Alaska, ia e ai manuia o Alaska. Nei Niu Sila, ia tatau foi ona ou ai au i manuia o Niu Sila. Aisea? Ona o le polomisi a le Atua. Ae aisea e ala ai ona ou le ai ai? Pe a ou le gauaʻi i le Atua ma Lana upu. Gauaʻi ai, ona tatou talanoa laia, o le eleele lelei, a, o le eleele a, o le eleele o le honest and patient. O le eleele o le a? O le faamaoni ma le onosai. Te onosai se i fua mai. Te faamaoni a lou loto i luma o le Atua ma e onosai se i fua mai. That makes the good ground good. A, o le auala lena e faaleleia ai le loto o le tagata, la e taua le Tusi Paia, o le loto a, o le loto faamaoni ma le onosai. Faamaoni lou loto i luma o le Atua, ma e onosai se i fua mai le upu a le Atua i lou olaga. Amen. Faamanuia le Atua ia te outou Samoa. Nei afiafi, ia o le amataga lena o le tatou series lea ua tatou faagasoloina nei, ia o le o le loto, the willing heart, ah, ona e ese le taua, ia o lea foi vaega i lau vaai ma le galue mai foi o le agaga o le Atua, ou te manao ina ia mafai ona fua o tatou olaga. Ia i ai le fua o le upu a le Atua, ia tatou aai le manuia o le Atua. Amen. I don't want to emphasize on prosperity, but it sounds like that ona o manuia o le Atua. Ae ona prosperity, it's part of the gospel. It's not the only part, but it's a part of the gospel. Amen. Manuia o le Atua. Ua i ai isi tagata, e i lo latou talitonuga, fai mai, o le, o, le, o, o, o tagata o le Atua e le tatau ona o i ni taavale a foi lenei, e pei e ita ae fealuai ifo se tagata o le Atua, pe nofo le tagata o le Atua i se fale tele ma. O manuia o le Atua. Amen. O manuia, o manuia o le Atua. Check your heart. Po o le a le mea ua te e ona e fia, leaga la e polomisi ai le Atua. Ua uma ona polomisi le Atua i ana faamanuiaga i lana fanau. Ke le popole la po o a tala tagata o la e faatatau e fai agai i mea lenei. It doesn't change the promise of God. My God will supply all of my needs according to his riches in Christ Jesus. Amen. Ua uma ona faamanuia mai le Atua ia te au. Faamanuia atu le Atua ia te oe, tatou uma lava. Uma faamanuia mai le Atua, ae aisea la ua tatou le maua ai? Check your heart. Amen. Faamanuia le Atua ia te outou. Faafetai atu Samoa lenei afiafi, lou aiga pele. Faafetai mo outou talosaga. Momoli mai foi alofaaga o le tatou misiona i o i Initia, o lo o faapea ona faagasoloina pea ia le tatou fesoasoani o lo o tuuina atu ia mo le auauna a le Atua ma faifeau o lo o faapea ona latou laugaina le talalelei i nuu tribal areas, ia po o nuu e le i oo le talalelei, ia o lo o faapea ona faagasoloina ma o lo o faapea ona lagolago malosi le tatou polokalame. Momoli atu lau faafetai ia te i latou uma lava o e o lo o partners ma partners a le KLM i tulaga tau finance, e i ai nisi o i latou ua faapea ona weekly, ia o lo o faapea ona fesoasoani mai ia i lou nei tagata ma lulu mai foi a la latou their seed of faith o lo o faapea ona latou lulu mai, ia o lo o faapea ona fesoasoani i le galuega nei. Faamanuia le Atua ia te outou. Ia, o le tatalo lava a Paulo, a o lou Atua e faaatoa ia te outou mea uma e tou te matitiva ai, ona o Iesu Keriso e tusa ma la outou foai. Faamanuia le Atua ia te outou. Le isi a tatou vaega mo le silafia o le tatou atunuu, faafetai atu foi mo i latou o lo o faaaogaina ia le auaunaga a le traffic, po o le, ia, i nisi loa fesili po o le a le traffic, ua uma ona ou taua foi ia le tulaga o lea ua uma ona fausia le tatou system. Ona o i nei la i Manukau ona o lo o faapea ona taumafai a lou nei tagata ma le auso foi o lo o galulue e koleki a tatou data mo le ae le i tatalaina atu le tatou auaunaga i le lalolagi, ia so o se mea o Amerika po o fea lava. O le auaunaga o lo o i ai nei, o lea ua uma ona fai le tatou system is like a filter e na te faamamaina data from your router or your modem. A, o i la, e tusa e faamama uma ai le ia mo mea o a foi, o site leaga foi ia ma taofia site le talafeagai foi ia, pornography, o mea tau gambling, a site o tulaga uma lava na, o le a taofia uma le modem ina ia aua ne i mafai ona oo i totonu o lou fale. Taumafai lea, o le a lava le device, o telefoni tamaiti, o mea uma lava, o le a e le toe popole oe le matua, po o a ni ata leaga o pop up ifo ua le tele o le taimi, o la lava e faigaluega a fanau ia, ia ae o ane i luga ata le talafeagai foi ie. So e te le toe popole la, pe a oo ona tupu le mea lena, ona o lea ua uma ona fai le auaunaga lenei, ua uma ona set up ina, ia o lea la ou te, o nisi o outou na fesootai mai, ia ae ona o outou taimi faigaluega, ia ma le mafai ai ona tatou set up ina tatou modem, pa o lo o manaomia pea nisi o i latou i nei i le talafatai o Manukau, a counties Manukau, afai o lea e te nofo i nei se vaega o Manukau, Manurewa, Takanini, Papakura, Magele, faasolo atu ai nai Howick, I think na i Glen Innes, around that area o le mea e au atu ai la ka penisini. Afai o na e te i nai area lena, fesootai mai pe afai o na e te manao e set up lau modem, $16 70 sene e te subscribe ai, ma tuuina atu le password ia te oe e te taumafai ai, ia e mafai foi ona oo atu i lou fale, matou ma le au, e mafai ona set up ina, ia, ma amata ai foi le auaunaga. Faamanuia le Atua ia te outou. Ina ia faapea ona agai pea i luma lo outou galala i le Afioga Paia a le Atua. Ia, ma o le tatou polokalame lena, faafetai tele lava i lou mafuta mai foi ma le faaavanoaina o lou maota ma lou laoa, ia, ma auteila foi, ia, e te maimoa ma le tatou polokalame. O Kevin Uluiva lenei, alofa tele mo oe e tatou feiloai i le Aso Tofi i le isi fetoeso'oina o le tatou polokalame. Mo le taimi nei, faasoifua ia. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you're sowing the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen. But don't be discouraged. Rather, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change. But don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Good ground is where the people are found who will live by the word, who will lay their life down. But they're not left alone because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Keep on, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on the ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. sowing the good seed.